uJohane umbhapatisi okanye uJohane the disciple umvangeli uchapter 4. Bangcwele bami elilizwi abantu abaninzi xa kuzawuthethwa ngalo ibali lizwi nje esilazi sonke ese futhi siyazi noba uThixo uzothini ngayo. Ndisaxelelwa lento ndithi Nkosi ekukhe kwabekeka elilizwi lahlala ixeshana laphinda langathi lithi thuma kodwa immediately kuthiwa zomakulenda kuye kwaphinda kwavuka elilizwi uJohane chapter 4. Mhlawumbe singangamfundi wonke ngoba ndisifuna uqaphula indawana nje ezithile endizawuthetha ngazo. Xa liqala ibali liqala ngoYesu ebhapatiza. Liqala ngoYesu ebhapatiza. Ekubhapatizeni kwakho uYesu ubhapatiza kwaJuda. Abona abantu bebengumchasi kakhulu kaYesu ibiziJews apha zalelwe khona. Yiyo lento ke ngoku athi uJohane ku chapter 1 verse 12 athi weza kwabakhe abakhe abamamkela wathi xa bebengamkela bakhe bathi bonke abakholwayo kuye wabenza abantwana bakhe. So ndizokuthi ngokabhaptizayo kwavuka uqhushululo kwiFarisees ngoba yayinabantu ababengamazi lo bamkhonza. Bareporta kuJohn bathi umbonile na uyabhaptiza ngoba yayinguJohane umbhaptizi. Wathi umbonile na no uyabhaptiza. Ebhaptiza nje abantu abaninzi babheka ngakuye. Kwathi ngoba lalingekafiki ixesha lakhe. Wayenexesha lakhe. Mhlawumbe umuntu angathi xa wayentolika mhlawumbe wayesoyika ngoba wathatha isigqibo soba make mke abuyele amaJews asezantsi if I'm not mistaken that iGalileans phezulu. So wathatha isigqibo uba Dr. uSlika Thanazisho Baba wethu oyingcwele, Baba wethu namandla onke, Nkulunkulu Thixo wokulunga, Thixo wothando, Baba nalizwi lakho, Thixo wethu onamandla onke. Seluyile ngenkosi yami, ngeke libuyele kuwe lingawenzanga umsebenzi, Thixo wethu onamandla onke. Masilive Nkosi yami, silenze Thixo wethu oyingcwele, linkenteze Baba engqondweni zethu, sicabange ngalo Nkosi yami imini nobusuku, Thixo wethu onamandla, Nkulunkulu ophilayo. Siyabonga ke Jehova onamandla balona inkembe Thixo wethu onamandla onke lihlaba lohlule Nkulunkulu wethu onamandla. Siyamkela ke Jehova thetha ngalo Nkosi yami uphimisele Thixo wethu oyingcwele ngegama lamandla likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. So apha ekuqaleni ke simbona ke uYesu eshiya lonto ngoba eqonda bana asilo xesha loba bexambisana. Asilo xesha loba abe ethetha. Washiya phansi njengoba amaJew ayesezantsi. Apha phakathi kwakukhona isizwe kuthiwa ngamaSamari. Kwakufuneka into yoba egqithe kwaSamari ukuya eGalili. Kodwa ke ngoku eyona nto endiyibonayo asixelelwanga nto kodwa into esixelelwe yinto bana bekukhona indlela ezimbini eziya eGalili. Bekukhona indlela ende, bekukhona nendlela emfutshane. Abantu amaJews xa esiya eGalili okanye abantu abasuka eGalili uba besiya eJerusalem beyonqula kwakufuneka begqithe kwaSamari. Kodwa ngenxa yoba esi sizwe was despised, sasijongelwe phansi, sasiyinqambi ngokwamaJuda.
kwakungekho budlelwane phakathi kwaso namaJuda ezisizwe esi kwakungafunekanga besondelene naso so kwakufuneka ke ngoku uma besuka ngale besiya ngale bezokhonza kwakufuneka bathathe indlela ende ngoba becwezela lo mhlaba maSamari. Hallelujah. So kwakulixesha ke lobana kuyomunqula bahamba abantu beyokunqula eJerusalem. Ngamanye amazwi kwakukhona the walls ezazisahlula amaSamari namaJuda. Uma ngithetha nge-walls kwakukhona the barriers ezazimelene ezazibohlula umSamari nomJuda. Bahambe bayokunqula uYesu uThixo behamba becwezela. Hallelujah. Ekuhambeni kwabo ndibona uYesu esithi khona le ndlela inde endiqondi noba ningavela ke eBhayibhelini ngexesha besiya ngapha kwiJews efike ebaptiza nje ebehambe ngale ndlela esiqhele nayo ihamba abantu bonke ngoba ingayivezanga eBhayibhelini. Kodwa ndibona isimanga xa ebuya uYesu ndithanda uverse 4 uye wanisikelela nje qoba ngintoni na lento inalo verse 4 uthi and he had to go through Samaria. Phelele verse. And he had, there was a necessity, there was an obligation yokubana makabe yayikhona choice yoba angangangeni eSamaria ahambe ayokufika eGalilee. Kodwa uthi verse 4 hallelujah uthi he had to go kwafuneka it was needed kwafuneka mhlawumbe umuntu angathi xa mhlawumbe eyijonga ngeyakhe inkona athi mhlawumbe wayefuna indlela efutshane ngoba wayengxamile kodwa ndifuna uveze into wayengangxamanga ngoba sesingena ngaphakathi siva indaba lobana wahlala phansi ngasequleni waphumla akenzi njalo into ongedlule wayengangxamanga but kwakukhona the assignment ekwakufuneka ukuthi efulfillile and this assignment yayinida yena kwakufuneka yena ehleli kunye ne-assignment kwakufuneka kungabikho bantu kwakufuneka ibe nguwe uba uyi-assignment kaThixo kunye noYesu uhlale phambi kwakhe. Uma sijonga kakuhle lembali uthi xa efika ehleli kule ndawo ufika uhlala ngasequleni elaziwayo. Ndithe xa ndikhangela imbali equla kwathiwa liqula eli likaYakobi ababelinikiwe besela kulo kunye nezilwanyana zabo baphile eliqula liyaziwa. Kwathi intombazana ithile likheswa. Hallelujah. Kwathi intombazana ithile ingekho sesixhubini. Uma nijonga history imbali yale ndawo kusho kokuba ixesha lasemalanga the women's your commands. Kodwa I don't know why this woman yayihamba eFnunu ngexesha le-awkward yayi-distance kwakushushu kodwa ngoba wayelikheswa isimo sasimbangela uba makebe abe alone noma wayengumSamariya ephila namaSamariya ekhona kodwa yena wayekhethekile. Khona isimo esikwenza ukhona phakathi kwethu sifele kude sikhona kheswe sisimo sakubeka ecaleni sakuhlela phakathi kwala situation bekukhona uhleliweyo lizulu bekukhona uhlelo lezulu kweso simo sale ntokazi le ntokazi yayinamba
Hallelujah. Hallelujah. Isanakwenzeka mhlawumbe nawe esimeni sakho kuso. Mhlawumbe wena ubuye emzini wabuya. Banegama ababiza ngalo usisahluleki. Usisahluleki. Abanye bayibasholokazi. Abanye babizwa ngoba ngomabuya. Noma naliphelwa gama uliphibela likwazi balikheswa ungafithi ini. Kunegama. Intombazana. Nalibangelwa sisimo. Nezinto adlule kuzo. Sambangela into akhela udonga. Ahluke phakathi kwabanye abantu. Hallelujah. Hallelujah. Lento kazanithetha ngayo uba uyijonga iheading ayibizwana ngegama ngokuthi into efuna singene nathi kula situation ufake igama lakho uthi ndilikheswa ngenxa yesabisimo kodwa into ayibabazileyo ubabazijenda wababaza ne-race because wayebona enye yezinto abangenkomana abalikheswa is because of yours yayirace eyakho into imangela uba babelikheswa yayirace wayengumsamari. That is why uthixo ebebiza into uyibiza kuba kukhona isimo ubathi upheliswa kukhona isimo engathi ngabuyela kuye ndithi kwakuthani izembe ngipheliswa abuye ngixakele yaba intokazi yomsamaria ngoba engadingi into egameni layo kodwa yena nto efuna uadresa yayikwi-race and yayikwi-gender because uveza into ezimbili uveza uSamaria uveza untokazi. Hallelujah. Hallelujah. Bakhona abangcwele. Hallelujah. Glory to Jesus. Izimo esidlula kuso. Izimo esingena kuso. Ngamanye amaxesha you don't choose. Kodwa isibona usesimeni. Ngamanye amaxesha into ngakhange uyicinga layicinga. Kodwa ubona makwenzeka kanjani? Ndisesimeni. Ndithetha umjongo umlando wakwaJuda. Ndafumanisa into yobana ebengena right umuntu ongumama to divorce. Kodwa xa ndijonga le ntokazi divorce kahlanu. So it means that she was rejected. The power to divorce yayingotata. Wayeshiywa. Andiyazi banthetha ngaba. Kodwa simo sibangela lokubona ungumshiywa. Noma ungashiywa ngabantu noma ushiywa yintoni kodwa ungumshiywa. Akashiywa once. Mhlawumbe uyakhala wena because ushiywa once. Akashiywa twice. Akashiywa nakathathu. Ushiywe kahlanu. Uthi xa engena kule nqoko wayenayo kunye noKristu. Xa ehlala phansi esithi uKristu xa ema-approach. Ngoba ngela xesha uKristu wayesesimeni somuntu. Ngoba kuthiwa 100% ungumuntu uKristu, 100% unguThixo. Yintoni ebangela loo nto ngoba kafuna ubaselwa sithi. Uba yintoni esiyi-encounterisha. Uyayazi, uyakwazi ukunqana, uyakwazi ukudinwa, uyakwazi ukulamba. Xa usiba phakathi kwakuthi inkosi ndidiniwe sisimo, and I know what is to be tired. Kutsho uKristu. Athi mhlawumbe umuntu ukwenza kuqala ngesimo afundileyo ngaso. Kodwa mna ndahlukula uThixo ndangena enyameni ndayombatha. Ngoba ndifuna uva le nto uyivayo. And I know exactly. Asithetha ngombingeleli. Sithetha ngombingeleli. Ongenayo ebuwikini bethu athatha ubuwiki bethu asinika amandla umbingelelo omkhulu. Hallelujah. Sibona umbingeleli abantu becekisa iSamaria ngoba yona nto ayifunayo ngulo ucekisiweyo udeni wayishiweyo ngabantu yona nto ayizeleyo kwelilizwe uzeleyo ucekisekileyo udelekile ushiyiwe ngabantu bathi bakumjonga angabina kuweleleyo yindoda yombandethu uyazana nombandethu
Noma yayiphila ukushiyayo. Sithatha kuye. Ngoba uyakwazi ukushiya. Uthi le ntombazana xa ihleli phansi. Uthi ndipha amanzi. Ndise. Uthi ndipha. Wayengafuna amanzi. Wayengafuna amanzi. Bathi wayengena ngezidingo. Le ntombazana ayiwaqula ngoba ifuna amanzi. Uzobonisa le ntombazana. Into bana akhona amanzi. Angazumana ukuqela. Every noon uzokha amanzi. Into awayenza imihla ngemihla. Uma amanzi asempuleni lingayekome ayikhotha uqalo kwangafanelanga usawakha amanzi. Bathi nemanje ntombi keze time and again koyengathi bani namanzi. That quenches the test. Hallelujah. Kukhona amanzi. Kukhona amanzi. Kukhona amanzi futhi. Sithi ngamanzi angaziba ngaphandle. Sithi ngamanzi angaphakathi. Abantu bathi uthathe ngawo wathi kukhona umlamo ozibhaqa ohluthisa umzikathixo. Uyawonelisa umzikathixo. Sithi ngalo manzi. Uthi le ntombi ngoba xa usenenxa usenoma uthini xa uthetha noYesu obanoma uthini xa uthathandaza uthetha uvula umlomo uvula negala uthi xa ethetha uthi thina asina budlelwano ngoba yanathi mhlayo i-relationship. This person is seeking for a relationship. Sidalelwe into basibeka kwi-relationship. Immediately bayiphele i-relationship. Phelile ngathi. Kwaphela i-relationship eEden phakathi koAdam noThixo. Walahleka umuntu. Ngoba kuphela i-relationship. Ithi imagine umthatha kule ndawo. It is the power of connection. Yes. Wafaka kwi-bracket wathi Christ Jesus our connector. Dada lelizwi Thixo ufuna ngithethe ngayo. Nakumuntu lezintokazi likheswa. Ilahliwe ngabakuyo ngenxa yesimo. Nebebesondela kuyo ayinyamezeleki. Basondela babuye bashiye. Hallelujah. Uthi xa bekwamela kwencoko avele umazitha. Athi xa ethetha naye. Athi yiza nendoda yakho. Athangenani mnye. Hallelujah. Hallelujah. Unaye nomye. Unaye nomye. Unaye namye. Unaye nomye. You need a personal relationship. You need an intimacy with God. You need an intimacy. Why can't get any intimacy? Into zomsamana. Yayikhangela endaweni ezirongo, yayikhangela ebantwini. Kwathi kanti le nto ayifuna abantu. Waphuma noko emva kokuba edibene nabantu abahlala abahlukile. Ndiseza ukuthi uzawungena ngapha. Ngoba le nto inxanelwe. Ayikho ebantwini. Ayikho ebantwini. Yaphuma ebantwini abahlala ingayizuzana. Yancima noma indaba mhlawumbe umtshato. Yaqonda into mhlawumbe le nto ingazifani kahle kumtshato baphume emtshatweni. Ndikufuna this relationship. Yahlalisa intokazi. Uthi kayithatha kanti uYesu. Uthi unyathele otsho njalo ngoba ubunabayena bahlala. Uthetha ngepathi. Uthi kodwa lo uhle naye asinguwe. Nima. Because intombazana ihlaza. We need a connector. Sakuva ingathi kukhona into ezilahlekayo is because we are not connected. Uma si-connectiwe kuye konela konke. Asibuye sifune nto. Uthola ntokazi yakho umuntu uphanda. Yawoyeka amanzi eyofuna. Yabonelise ngoba yayifumene into ekadifuna. Yafumana amanzi engazange wafumana. Yafumana amanzi. Wanelise umphefumulo wakho. Yawukho umuntu uphanda. I don't know. Tuone nento Nkosi. Silahlekele i-connection. Silahlekele i-connection. Christ is the middleman. Christ is the connector. Uthi behlala nale ntokazi
Amanga abantu abakholwa, amanga lamakholwa. Ndithela ngoPeter nabapostoli. Amanga loPeter kwenzeka njani? Ukubahlali. Kwenzeka njani ukubahlali? Emini kwani ntokazi. Kanti kuzofundiswa bona. Kukhona abantu ababize bazofundiswa ngezimo zethu. Kukhona abantu esifaka ukuba kufundiswa abantu ngathi. Le ntombazana ndiqinisekile. Yayi-design to buy here the journey ewafuneka ndihambile. Hallelujah. Siyayifuna ishortcut. Siyafuna ufika. Kodwa there is a qualification yokuhamba ngendlela emfutshane. uThixo ubahambisa abantu ngalandlela inde ngoba wayeyazi into abana kukhona into abangayaziyo. Ikhona into abangayaziyo ngamaSamariya, ikhona into abangayaziyo ngalentokazi. Hallelujah. Hallelujah. Kwathatha yena uKristu ngoba kukhona itraining ezisihambisa ijenende. Into abangena into abana sibekelwe the journey esihamba verse 4. Uthi xa ethetha uThixo uthi had to go to Samaria. Nawe nisotha ikhona iSamaria yakho, you had to go to your Samaria. Ikhona indlela oyibonayo engathi ngayishortcut, kodwa you had to go to your Samaria. Sange bakwazi bona ukuba basaba qualify ukuba bayohlala lentokazi yaseSamaria bayishumayisa. Ngoba babengayihambanga le ndlela yaseSamaria. Kwakukhona izinto eziyachilekanga kubo babengayihambanga bazi that ndizokusho ngiphinda amazwi ebethethwa kutata kule ndawo evula lena. Zethetha ijeni is long. Ijeni is long. Apha kule jeni inde ndikhumbula uIsrael. Uthi bona ikhupha yayikhona indlela emfutshane yabana ngakhaleza afike kwakhona. Kodwa wachuza wadecide into bathatha 40 years bahambe indlela ende. Ikhona impendulo kuncwadi eNumeri isingo babafuneka befuthi kulwa imfazwe. Kule mfazwe njengongcamile uma ndingcamele emtshatweni tata kukhona imfazwe engenomela nazo because I had to go through my Samaria. Ngoba basendifika khona ndizamngcwaba khona amantokazi eSamaria engizawufika ndisihlala phansi. Kukhona amanzi endizakunika wona. Ithi lentokazi ngoba ibinevangeli ushekile isilabhasi ayisekho nendawo asithathi ngendawo yokumunga asathethe ngendawo sithetha ngoba simnqula kanjani. Simnqula njani asithethi ngoba simnqula phi usengeke ubuzathi ewisile akakwazi kuba nayo uYesu. Uma uzathatha yona akakwazi kuba nayo uYesu. Ayabi ngoba umlaphi umla wena elathathile ihamba nokuthi ungula kanjani. Wathi ndizokuxelela into yobana if you are not connected to him utawuliye ndizothela ngeconnection. Christ Jesus the connector. He is the connector. Wathi ndizoconnecta. Wathi intombi yomSamaria ndizoconnecta. Econnecta intombazana yabaleka ngena esixelweni yabuya nabantu ngelakhesa ngoba he was connected. Hallelujah. Hallelujah. Uzaconnect uThixo. Uzaconnect uThixo. Ezi zinto zilahlekayo. Ikhona ivesi ethandwa ngudala athi sibuyisele kangangensuku esaqinezelwa ngayo. Siyaziwa insuku zakho zokuqinezela. Siyaziwa nezakho siyaziwa sizobuya. But let us go through Samaria. Bayengangcamanga lo muntu waseSamaria bakho assignment. There's an assignment ebekiweyo endlini yakho. Don't you want to jump to my lane? Ndihambe eSamaria. Ndiseluhambe lolunzima. Ndihambe eSamaria.
Ndizokuthi ngicela nini. Sinohambo olubekwe phambi kwethu. Sinohambo olubekwe phambi kwethu. Kodwa yona nto endibonayo uba singekho connected kuye naye asikwazi ukufika. Christ is our destiny. Christ is our destiny. Ayahamba abaphosile behamba ngomkhombe babengafiki beqhuthelwa imimoya bengafiki ngoba idestiny ayingekho emkhombeni. Kodwa wathi mide destiny bakwazi reach destiny ngoba Christ was inside. Jesus, let us be connected. Let us be connected. Let us be connected. Ungavumi, there is an umbilical cord as connected. There is an umbilical cord as connected. Sikonectwa kuye. Tata uthi kwabazi biology. Ima umbilical cord iyaphunyuka i-placenta. The baby is bound to be discouraged because uphunyuke the umbilical cord. Ungafiki before time because the umbilical cord is not connected. Christ is our connector. Many wasifumana izinto sasezulwini ngoba sine umbilical cord. Apho sidla khona ngale umbilical cord. Sinezinto zethu esingenazo access singekho connected. Lentombazana yaqonethu. Ndizokusho. Let us go. Sina nomthandazo uthi Nkosi sibheke phasile. Kodwa sifika siconnected. Siconnected lesu. Sifika siconnected. Hallelujah. Hallelujah. Sizobuya relationship. Ezinyembezi zikhalayo. Sizosula inyembezi zethu. Ayikho into ehamba ngasemva kuThixo. Uthi iso lakhe liphezulu konyana wabantu. Liyalonga ekwenzeni nangokuhlezi lakhe kodwa selezansi. uThixo uba uyavakalelwa umuntu engakholwa how much more kuwekho. Ndizokuthi esisimo aselela ngokufeni but esisimo uThixo udelay ngabona process ngoba ufuna uzuko lwakhe. uThixo uyakwazi udelay process for the purpose of his glory. Ndizokuthi uba mhlawumbe ngenzeka before time angabasukise uThixo. Sincede Nkosi, sipha amandla ngoba singalinda singalinda Nkosi. Nathi sibethayo kungakwazi ukulinda inyaniso emsuka lesengasingalinda Nkosi. Iyenzeka lento sisipusha xa ubala nami uzibona izinto esenzeka ebantwini uthi why me Lord to do anything. Ubala uthi Nkosi ishumi ikhona inyanga Nkosi koko nawe ukhona nashikubi ishumi. Uba ikhona into Thixo ngicela ungixelele ndilungise. Athulethi igxaba Thixo ngoba ukafika eSamaria. We had to go through and yamva akathi uya eSamaria ngoba kuyaqala uzuphelela ba uthi go through uyagqitha eSamaria. Le Samaria yakho ephambi uyagqitha kuyo but be connected unto him. Simameni abazalwane siyathandaza.